la France. Toi dont l'aile planera sur notre aurore, ô France, toi qui de l'idéal connais tous les chemins, toi dont le nom, fanfare aux éclats surhumains, tout peuple opprimé sonne la délivrance. Terre au grand deuil suivi d'éclatants lendemains. Noble Gaule, pays de l'antique vaillance, qui sut toujours unir, merveilleuse alliance, au pur esprit des Grecs, l'orgueil des vieux Romains. Toi qui portes au front Paris, l'auguste étoile, qui de l'humanité dirige au loin la voile, nous, tes fils éloignés, nous t'aimons, tu le sais. Nous acclamons ta gloire et pleurons tes défaites. Mais c'est en écoutant le chant de tes poètes que nous sentons surtout battre nos cœurs français. Toast à la France. Mes amis, buvons la France. À la France qui fait toujours le plus profond de nos amours et notre plus sainte espérance. À la France des nouveaux jours qui sut souffrir sans défaillance et dont l'indomptable vaillance nous promet d'éclatants retours. Buvons la France, à sa gloire, aux fiers héros de son histoire, sa grandeur, ses succès. Et s'il lui faut brandir le glaive, à la revanche qui se lève, à l'unité du sol français. À Léon XIII, surtout les meurs de faim qui puissent la corvée, surtout les révoltés qui étranglent le carcan, sur le vieux monde amer, sur l'éternel volcan, comme un soleil de paix, une âme s'est levée. Grande âme qui tressaille à tout aube rêvé, grand cœur qui, sous le porche ouvert du Vatican, nous fait, dans son amour, songer au pélican qui se perce le flanc pour nourrir sa couvée. Lorsque, sur le seuil des pâles horizons, en troupeaux effarés, hélas, nous nous taisons, prophète à l'œil de feu, pontife à la voix tendre, la croix en main, debout sur les sommets sacrés, qu'il est beau de te voir, qu'il est bon de t'entendre, tire à tous les rayons, plus de barrières, entrez. À son Altesse royale, la marquise de Lorne. Dans ces temps reculés où les rois de la terre gagnent sceptre et couronne au milieu des combats, ils menaient à loisir un peuple de soldats au bout de leur épée ou de leur cimetière. Le progrès a vaincu ces puissants potentats. Aujourd'hui, dans la libre et loyale Angleterre, le glaive se confie aux mains d'un ministère. La monarchie règne et ne gouverne pas. Pourtant, lorsqu'un bon vent vous guida vers nos rives, nous mîmes à vos pieds bien des prérogatives dont nous avions été si jaloux jusqu'ici. Notre respect vous fit plus grande qu'une reine, car, par les dons du cœur doublement souveraine, vous régnez, ô princesse, et gouvernez aussi.
Mayflower. Voyez-vous ce vaisseau qui plonge dans la lame? On lit un nom de fleur à sa paupe sculptée. C'est le berceau d'un peuple au gré des flots portés. L'ange de l'avenir le protège et l'acclame. Ceux qui le montent fuient d'un sol persécuté, emportant avec eux les droits sacrés de l'âme. Et l'on voit, dans les plis de leur noble oriflamme, flotter au vent du ciel le mot de liberté. Ils s'en vont au désert, au sein de confiance, pour y servir leur Dieu suivant leur conscience, sans s'incliner devant aucun vin oripeau. Et, destins inouïs, ces preux au front austère, qui cherchaient pour prier un libre coin de terre, sur la moitié du monde ont planté leur drapeau. Albanie. Froide et couronne au front, la morte bien-aimée reposait sur un lit de roses et de jasmin, sombre et debout devant la forme inanimée, pleurait le fils d'hier, monarque de demain. Non loin se prosternait une autre renommée, artiste dont la gloire adorait le chemin, diva cent et cent fois des foules acclamées. Le roi s'approcha d'elle et la prit par la main. « Chantez, dit-il. » Alors une voix chaude et tendre vibra dans le silence auguste et fit entendre, comme un long chant de deuil doucement sangloté, émotion suprême, ineffable harmonie. C'était la royauté, la mort et le génie qui mêlaient devant Dieu leur triple majesté. Aria, c'est la muse elle-même, ô Aria, qui t'inspire et t'ouvre de battant la porte du succès. Marche, et nos cœurs émus t'aplaniront l'accès des sommets où la gloire a fixé son empire. Oui, nous t'applaudirons, noble artiste qui sait, soit que ta voix éclate ou sanglote ou soupire, animé parmi nous les héros de Shakespeare, du pur souffle de l'art et de l'esprit français. Tous les sentiments vrais te palpitent dans l'âme. L'idéal même trouve un reflet de sa flamme dans ton jeu plein de charme et de virilité. Et rien qu'au seul aspect de ta grâce candide, chacun croit voir briller sur ta tête splendide l'étoile du génie au front de la beauté. La Henriette, charmant petit vaisseau, naïade ou sirène, si gracieux à voir sur ton ancre affermie, orgueil de notre port dans le flot endormi, reflète en son miroir ta beauté souveraine, que ta voile où jamais l'ouragan n'a frémi, ne s'ouvre qu'à l'effort d'une brise sereine, et que nos vagues n'aient pour ta svelte carène, charmant petit vaisseau, que des baisers d'amis. Va, cours, et lance-toi de rivage en rivage, dans nos havres bruyants, sur nos ondes sauvages, sur nos grands lacs lointains ou nos fleuves déserts. Va promener joyeux ta course vagabonde, et puisses-tu longtemps dérouler dans les airs
les couleurs de la France au vent du nouveau monde. À Rosita, au frais bourdonnement des abeilles dorées, au chant du rossignol se prolongeant sur l'eau, aux confuses rumeurs de limpides soirées, aux duos amoureux de l'onde et du roseau, à l'orchestre enivrant des brises éplorées, qui berce des forêts l'harmonieux réseau. N'as-tu pas dérobé ces notes inspirées qui vibrent, Rosita, dans ton gosier d'oiseau? Mais non, aux douces artistes, aux belles charmeresses, des sons les plus divins, la troupe enchanteresse n'a jamais en nos cœurs créé plus doux émoi. Car, vois-tu, quand la foule à ton chant suspendu frémit d'enthousiasme et t'acclame, éperdu, c'est un esprit d'en haut qui parle par ta voix. Pour un recueil de poésie canadienne, dans notre lande inculte, ami, comme l'abeille, butinant, voltigeant, vous avez ça et là cueilli bien des boutons, et vous dites, voilà, de ravissants bouquets, j'en ai plein ma corbeille. Je vous pardonnerai d'aller même au-delà. Mais mon enthousiasme avec lenteur s'éveille, car pour que de nos jours le monde s'émerveille, il faut faire à ses yeux briller plus que cela. N'importe, au champ qu'un ciel exotique illumine, s'étalent trop souvent des fleurs dont l'étamine, sous de riches couleurs cachent un subtil poison. Nos parterres, à nous, n'ont que d'humbles fleurettes, violettes des prés ou blanches pâquerettes, mais leurs fauves parfums n'ont pas de trahison. À son Excellence Lady Aberdeen. Vous partez? C'est la loi du pauvre genre humain. Nul lien que les temps ou le destin ne brise. L'ange des longs adieux prend le deuil, et la brise de l'immense océan vous bercera demain. Vos pas du vieux manoir reprennent le chemin, et son antique seuil, radieuse surprise, joyeux, verra bientôt de votre grâce éprise la foule se presser pour baiser votre main. Mais dans ces lieux chéris dont vous êtes la reine, où l'on doit adorer votre bonté sereine, dut-on vous accueillir en pliant les genoux? Dut-on vous acclamer sans trêve et sans mesure? Au plus heureux des jours, madame, soyez sûre qu'on ne vous aimera jamais mieux que chez nous. À son Excellence Lady Minto, la scène était navrante.
On voyait jour et nuit. Un incendie veut presque raser la ville. Des groupes d'affamés, en haillons, sans asile, erraient en sanglotant sur leur foyer détruit. Pour ces infortunés, chacun tend la sébile. Et, chacun son tour, laissant tomber son bruit, l'humble morceau de pain ou la pièce qui lui. Des cœurs compatissants, la cohorte défile. Alors, petit héros, fils de patricien, sans mot dire, un instant s'éloigne un peu des siens, et dans la foule, seul, crânement s'aventure. Puis il revient, le front rayonnant, mais pieds nus. Comment? Et vos souliers, que sont-ils devenus? Tiens, je les ai donnés, puisqu'on est en voiture. Dans la mémoire de J.A. une bienvenue. Ma tombe est maintenant morose et solitaire. Oh, bienvenue, modeste ouvrier du devoir. Et, seul, tu sens la neige et les frimas pleuvoir sur la terre où tu dors au fond du grand mystère. Pourtant, nul ne t'oublie, ô patriote austère, indomptable frondeur des abus du pouvoir. Et, devant ceux du jour, on s'étonne de voir ta plume se rouiller et ta bouche se taire. Mais ta tâche est finie, ami. Repose en paix, sous les ombrages lourds, les gazons épais, qui bientôt renaîtront au cimetière agreste. Ne t'inquiète plus des luttes ici-bas, ils te succéderont dans les mêmes combats, car, si tu n'es plus là, ton exemple nous reste. Le vieux Montréal, dans leurs excursions des tropiques au pôle, nous perd à travers fleuves, monts et marais, avec leurs vieux mousquets gelés sur leurs épaules, ouvraient à deux battants les portes du progrès. Sur le flanc des rochers ou du fond des forêts, leurs baguettes faisaient surgir des métropoles. C'est par eux, Montréal, que tu nous apparais. Désormais le front ceint d'un bandeau de coupoles. Salut, page ou Lara, d'un savant pinceau, su, presque pas à pas, retracer le berceau d'un grand centre aujourd'hui peuplé de fortes races. Chacun de nous, devant ce passé disparu, doit se dire, en voyant le chemin parcouru, nos aïeux étaient grands, sachons suivre leurs traces. Château en Espagne, charmant pays du Cid et de Don Diego, Espagne, Aragon, Castille, Andalousie, doux climat, où les vents sont chargés d'ambroisie, sol qu'adora Musset et que chante Hugo. Souvent, les gratte au front comme un noble hidalgo, dans un nimbe vermeil, j'ai vu ma fantaisie cueillir dans tes jardins la fleur de poésie, et sous ton ciel d'azur danser le fier tango. J'ai maintes fois erré dans tes vieux palais morts, je me suis endormi sous tes vers sycomores. J'ai vu, près du flot clair qui baigne tes coteaux,
La tzigane à l'œil noir mirait l'or de son peigne. Et sur tes bleus sommets j'ai bâti 100 châteaux. Mais, hélas, c'étaient tous des châteaux en Espagne. Réponse au sonnet d'Arvert. Non, non, votre secret n'était pas un mystère. Cet amour éternel discrètement conçu, vous avez, ô poète, eu grand tort de le taire. Celle que vous aimiez l'a toujours fort bien su. Vous n'avez point passé près d'elle inaperçu. Votre âme, ses côtés, n'était pas solitaire. Mais vous avez perdu votre temps sur la terre. Nous en rien demandé, vous n'avez rien reçu. Les femmes ont le cœur aussi subtil que tendre. Pas une, soyez sûr, qui marche sans entendre le moindre des soupirs exhalés sur ses pas. À l'instinct de leur sexe uniquement fidèle, des centaines, croyant vos heures tout remplis d'ailes, rayez votre silence et ne vous plaignez pas. Variation sur le même sujet. Pour tous, elle acceptée. Ma vie a son mystère. Un amour éternel depuis longtemps conçu. Mon cœur en débordait. Pourtant, j'ai dû le taire. Nul profane ici-bas n'en a jamais rien su. À distance, je vis, discret, inaperçu. On me croit en ce monde passant solitaire. Mais j'ai plus que ma part de bonheur sur la terre. Nul ne saura jamais tout ce que j'ai reçu. Jamais femme ne fait plus qu'elle de s'étendre. Je la suis en silence, et sans paraître entendre les murmures flatteurs soulevés sur ses pas. Et tandis que, dans l'ombre, à mon secret fidèle, je trace en mon émoi ces vers tout remplis d'ailes, plusieurs s'étonneront et ne comprendront pas. Journaliste pieux, sur le trottoir, un jour, vous heurtez par mégarde, fenêtre qui s'envoie valet, clopin. Poli, vous demandez pardon sacripant, qui baisse devant vous sa paupière à garde. Le sire, avec son air côtelé et rampant, voudrait vous étriper, mais quelqu'un le regarde. Il arrondit le dos et passe. Prenez garde, vous avez mis le pied sur un vilain serpent. Voyez-le s'éloigner. Il le voit, il sournoise. Son astuce, déjà songe à vous chercher noise. Il vous fera savoir demain ce qu'elle vaut. Où va-t-il? Inventer pour vous quelques supplices? Vous tendre un traquenard? Ameuter la police? Non, il va rédiger quelque article dévot. Propos d'un saint homme et de saint journal. C'est un cuistre dévot, regard tort, vélouche, qui,
dans un lourd pamphlet d'où suinte le dégoût, pend 4 fois par mois un immonde ragoût d'articles paplards qu'aurait signé Cartouche. Vil Grimaud sans talent, sans vergogne et sans goût, le lâche empoisonneur se lit tout ce qu'il touche. Son torse est engorgé de venin, et sa bouche éructe un vent de peste en des hoquets d'égout. Ce pieux pénitent qui dans l'ombre festine, d'une semaine à l'autre, au fond de sa sentine, diffame et calomnie à plume, que veux-tu? Prose de sacristie avec du fiel écrite. Et comment nomme-t-on cette feuille hypocrite? Le nom du Saint Journal. Parle, c'est la vertu. Tombe isolée à Varennes, pays de calme et de bien-être, au milieu d'un enclos ombragé de grands fûts, blanche, parmi le vert des herbages touffus, une pierre tombe là sous ma fenêtre. Pauvre mort délaissé, je ne veux rien connaître, ni même soupçonner rien de ce que tu fus. Pourtant, à ta pensée, un sentiment confus, de troublante pitié me hante et me pénètre. Serait-ce que la mort elle-même a le don, au-delà du cercueil, de sentir l'abandon? A-t-on a-t-elle aussi ses ennuis? Non, sans doute. Mais le cœur, pauvre cœur, à quoi bon le nier? Eh bien fait pour aimer sans fin, puisqu'il redoute, jusqu'au fond du tombeau, l'isolement dernier. Adieu. Madame, vous avez passé dans notre histoire, ainsi qu'un météore au lumineux sillon, plutôt comme un vol brillant de papillons, teintant ses ailes d'or d'un poudroiement de gloire. Et vous allez partir. Mais, charmant médaillon, votre douce figure au fin profil d'ivoire a conquis pour toujours place en notre mémoire, nimbé à tout jamais d'un immortel rayon. Car, dans le tourbillon doré qui vous entraîne, pour nous, vous resterez longtemps la souveraine, que nos petits-enfants apprendront à bénir. Vous régnerez absente au fond de nos pensées. Plus tard, remontant vers les scènes passées, nos cœurs tressailleront à votre souvenir. La mort. Pourquoi craindre la mort? La grande inévitable. Qu'elle soit le repos, qu'elle soit le réveil. Pourquoi de cette aurore ou de ce bon sommeil se faire sans raison un spectre redoutable? Aucun fantôme n'est effrayant au soleil. De même qu'on accueille un ami véritable, si l'hôte au front pâli prend place à notre table, levant en son honneur la coupe au jus vermeil. Pour moi, je me confie à la justice immense. Or, ta justice, à toi, Seigneur, c'est la clémence. Aussi, par ta bonté céleste rassurée, quand le terme viendra de ma course éphémère, je pencherai ma tête et je m'endormirai, sans peur, comme un enfant sur le sein de sa mère.